Хоьттучо боху, ша цхьана адамах кхаьрдинера, цул тӀаьхьа и кхаьрдина долу хӀума тӀедеана шена, ша кхардар бахьана долуш хилла хир дуй шена и бохуш хоьтту цо. СубхьаналлахӀ, иштта долу хьелаш вайн юкъахь дуккха а хуьлуш ду. Ӏабдуллахь бин МасӀуда аьлла, АллахӀ реза хила цунна: «ЖӀаьлех кхарда ваьхьар ма вацара со, АллахӀ Дала сайх жӀаьла дан кхоьруш». Иштта жайнашкахь деана, цхьана адамах кхаьрдаш воьлуш волу стаг, хӀокху дуьнен чуьра и дӀакхелхар ма вац, ша кхаьрдина долу хӀума цунна тӀедаллалц. Иштта дукха дах ца деш, имам Кисаих лаьцна долу цхьа дийцар хьахо лаьа суна. И хаза долу дера кхунна хьахо лаьа суна. Имам Кисаи гӀараваьлла Басратехь Ӏелам стаг хилла ву иза. Цхьаболчара Ибну Сирелла чӀогӀа хилла ву аьлла иза Ӏилманехь дӀаса, Къуръан Ӏилманца чӀогӀа хилла ву иза. И имам Кисаи цхьана дийнахьа паччахьан гергахь уьш цхьаьна ламаз деш а болуш, оцу имам Кисаина тӀаьхьахӀоьттина, оцу имам Кисаица, оцу Ӏелам стагца хьагӀ йолуш цхьа Ӏелам стаг хилла, уьш ламаз деш а болуш, и имам Кисаи Суратул Кафирун доьшучу хенахь, дорца сурат ду иза, и доьшучу хенахь гӀалат ваьлла-кх иза. ХӀара хьалхаваьлла а волуш, тӀаьхьахӀоьттина паччахь, кхин Ӏелам нах а болуш. Цул тӀаьхьа уьш ламаз дина бевлча, хӀокху имам Кисаица хьагӀ йолуш волу Ӏелам стага цунна Ӏоттар еш аьлла: «ХӀай имам Кисаи, хьо Ӏилма долуш нахана вевзаш гӀараваьлла воккха Ӏелам стаг ву хьо, хьо Суратул Кафирун ца дешалуш ма ву оццул доцу долу», аьлла, Ӏоттар йина-кх цо. Цул тӀаьхьа дукха денош ма ца девлира, оцу имам Кисаина Ӏоттар йина волуш волу Ӏелам стаг хьалха а ваьлла, оцу паччахьна хьалха а ваьлла, Фатихьат доьшуш вара иза. Бисмилла доьшучу хенахь, бисмилла ца дешалуш гӀалаташ дийлара цунна. АллахӀ Дала ша кхаьрдинчу хӀуманна а, кхаьрдинчу хӀуманца а бекхам бира цунна. Цундела адамах кхардар а, велар а хаза нехан санна чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀо цунна бекхам бийр бу ша кхаьрдина хӀуманца. Вайна юкъахь дукха тӀеӀитталуш хьелаш ду уьш. Вай терго ца яхь церан.